ibiturere byabishe ntacyo muzobyinjira nabo aba muri pesere aba muri pesere amafaranga arakazobamarira aba muri pesere amafaranga arakazobafasha kuko ibiturere murya muri imana irabizi aba muri pesere ibiturere murya imana irabizi imana y'abantu byo aniganye ubwire aba muri pesere niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu muriko murabana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri ino mbonesha kure yacu ari nayo yanyu Muhuza TV. Uyu no mwanya tugiye kubageza ko amakuru hagezwe ko ariko aravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ni amakuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye. Turaza kugaruka ku vyatangajwe n'umukuru w'igihugu Nyanicubahiro Varisito Ndayishimiye aho yateye ivyatsi abarundi bariko bagumura abandi. Turaza kandi kugaruka ku makuru arabana n'umutekano w'igihugu, vyose mukaza kubikurikirana ku buryo burambuye. Ni mu gihe hari akarwi kiyemeje kuburabuza ibikorwa vy'umukuru w'igihugu ndetse na leta irongowe n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca. Ako karwi kakaba kabarizwamwo abadandaza bakomeye cyane harimwo abagwizatunga, abanyepolitike ndetse n'abakomeye mu nzego z'umutekano no kwivuna abansi. Abakomeye muri ako karwi barafashwe barapfungwa, abandi basigaye nabo bariko barakoresha uruyeri kugira ngo bagumye baburabuza ibikorwa umukuru w'igihugu ariko ararangura, cane cane harimwo ibikorwa vy'iterambere ry'igihugu. Ni mu gihe Perezida Varisito Ndayishimiye yari avuye mu rugendo yagiriye mu bihugu bibiri hari vyo igihugu c'Uburusiya ndetse n'igihugu c'Ubushinwa. Agarutse mu ijambo yashikirije yateye ivyatsi abarundi bariko baragumura abadandaza kugira ntibarihe amakori yashinzwe na Oberi. Mu zindi ngingo Perezida Varisito Ndayishimiye yafashe harimwo no guhagarika amasezerano yasinywe hagati na leta hamwe n'umuntu yahaye ikibanza mu masoko ya leta. Umukuru w'igihugu akaba yaramenyesheje ko itangwa ry'ibibanza mu masoko yubatswe na leta ririmwo ukuboko kw'abatwara amasoko hamwe n'indongozi babicishije muco yise amanyanga yo gukotesha ibibanza ku bandi, maze ugasanga bariko bararemereza umudandaza muto muto. Vyinshi kuri ino nkuru tukaza kubigaruka ko mu buryo bw'idonido. Nkuko nari mpejeje kubabwira kandi nari mbabwiye ko tuza kubabwira ku makuru arabana n'umutekano w'igihugu. Kuri ubu vyoba vyahinduye isura muri komine Mabayi. Abanyagihugu barafise ubwoba inyuma y'intambara yaraye ihabereye mw'ijoro ryo kw'igenekerezo ya gatatu rishira igenekerezo ya kane uku kwezi k'umunani. Ni mu gihe abasirikare babiri n'abarwanyi babiri bavuga ko bari baraye baguye mu ntambara yabereye nijoro ku mutumba wa Kivogera muri komine Mabayi ho mu ntara ya Cibitoke. Ivyo bikaba bivugwa n'abanyagihugu bo muri iyo komine baraye ntibuca kubera urwamo rw'amasase. Umwe hari ivyatangajwe n'abanyagihugu, umwe ati turifuza ko mwotohoza amakuru y'Imabayi mu Cibitoke ati twaraye inkoho ari nyinshi. Amakuru numvise ngo zoba ari interahamwe zariko zigwana n'abasoda b'u Burundi. Ibi vyose kandi tukaza kubigaruka ko ku buryo burambuye mw'idonido y'ano makuru. Imbere ko tubageza ko amakuru arabana n'ivy'umukuru w'igihugu Nyanicubahiro Varisito Ndayishimiye yashikirije kuri ka karwi kigize ibihangange ngo karimwo abantu badashika n'ijana. Vyonda subscribe canke sabone kuri hotel wafise naho kugira ngo tuje ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure uri mu bambere no Muhuza TV. Mwaye kaze mw'idonido y'ano makuru. Nkuko natanguye hano makuru mbibabwira, Perezida Varisito Ndayishimiye atera ivyatsi abarundi bariko bagumura abadandaza kugira ntibarihe amakuru yashinzwe na Oberi. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yateye ivyatsi abariko bagumura abadandaza, akaba yaraciye atanga imisi 3 ku bushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano kugira habe hagarukanywe urutonde hongere hahashwe abo bahungabanya ituze mu bikorwa bijanye n'ubudandaji mu gihugu c'u Burundi. Varisito Ndayishimiye akaba yarabishikirije ku wa gatatu igihe yaraganutse avuye mu rugendo yari amazemwo imisi mu bihugu vy'Uburusiya, Ubushinwa ndetse na Ethiopia.
Tubamenyeshe ko ivyo bishitse mu gihe abadandaza bakorera mu isoko yo mu Ruvumera kuri uyu wa mbere w'iyindwi bavyutse bahagarika imirimo kugira bagaragaza akababaro kabo ku bijanye n'ikori baheruka kurihishwa n'ikigo Oberi. Abakorera mu isoko hagati bakaba bahora barihishwa ibihumbi 14 gusa ariko ko ubu bagiye kurihishwa amafaranga 450 hamwe n'ibihumbi 600 vy'amarundi ku bakorera mu bibanza biri kwibarabara. Abo badandaza bakavuga ko ayo mafaranga baciwe ari agacamutwe kuko batabona aho boyakura. Ni naho kandi umuhinga mu vy'ubutunzi Faustin Ndikumana we arongo ishiramwe Paxem aburira abarundi ko bokwitegura kutazokoroherwa ngo hamwe hatoba impinduka mu buryo Uburundi butwawemwo. Watabaye impinduka mu buryo igihugu gitwawemwo abanyagihugu bokwitegurira ko batazokoroherwa mu buzima buzimvye bukiriko. Ivyo bikabivugwa n'ishiramwe Paxem rifatiye kwiduzwa ry'ibiciro vy'ivyankenerwa bitandukanye bimaze gukorwa. Faustin Ndikumana arongoye Paxem avuga ko vyose biriko bituruka ku ntwaro itabereye yatse indaro mu Burundi, igereka ko ikinyoma co kuvuga ko Uburundi bwikwije ko umwimbu bunafise ari umurengera. Ibi bintu vy'iduga vy'ibiciro biriko biza kubera igihugu c'u Burundi kivurwa mu ngorane z'ubutunzi zidasanzwe aho abantu bategerezwa kubimenya ndetse na leta ikavyemanga. Ni nk'umwimbu w'ingeso y'ibiturire n'intwaro itabereye muri iki gihugu imisi itari mike. Ubu rero turiko turavyimbura kuko ivyo bintu vy'ibiturire, ivyo bintu vyo gusesagura amatungo y'igihugu, kudatunganya imigambi neza vyatumye gushika ubu Uburundi ubu bisa nuko ataco dushorera hanze nk'umwimbu. Nta mfashanyo yinjira mu gihugu, nta barwizatunga bazana imitahe muri iki gihugu. Urumva rero muri kino gihe haca haba n'ikinyoma cavuga ngo turikwije, uwundi mwanya ngo umwimbu w'ibiribwa wabaye umurengera tugire dushorere hanze. Amafaranga y'agaciro make arasesagurwa atacamira atawuhana. Akaba ariko Faustin Ndikumana avuga. Faustin Ndikumana rero ahebuza abarundi ko bigoye guhagarika iduga ry'ibiciro mu gihe hatazoba hafashwe ingingo ruhasha zijanye n'ivy'intwaro, hagashingwa amabanga n'abantu bashasha b'abahinga mu vy'ubutunzi. Reka tubamenyeshe kandi ko ibiciro vy'ibidandazwa vyankenerwa bimaze gutangazwa ku mugaragaro ko biduze. Hari ibitoro, ukwiyunguruza, isukari, isima ya Buseko hamwe n'ibinyobwa vya Braludi. Nayo kandi uwurongoye ishirahamwe Orukome Gabriel Rufyiri nawe yongeye ku vyo Faustin Ndikumana yashikirije, akavuga ko ikibazo c'ibibanza mu masoko gikwiye umugwi wigenga. Umukuru w'ishirahamwe Orukome rigwanya kurya ibiturire n'isesagurwa ry'amatungo ya leta Gabriel Rufyiri avuga ko ikibazo c'ibibanza mu masoko ya leta kidashobora gutorerwa inyishu mu kiringo c'imisi 3 gusa. We asaba ko hoshingwa umugwi wigenga ukurikirane neza ivyerekeye ico kibazo, agatanga akarorero ku isoko ryo mu Ruvumera riri mu gisagara ca Bujumbura. Rufyiri avuga ko abahafise ibibanza benshi ari abategetsi mu gisirikare, mu gipolisi no mu butegetsi. Agira ati ivyo bibanza cane ibiri inyuma y'isoko kimwe ubu kigurwa imiliyoni 100. Kwirukana umuntu yahaguze ibibanza bine canke bitanu yaguze miliyoni zirenga 400 ntivyoroshe. Rufyiri akavuga ko ico kibazo kimaze igihe kirekire ngo ntigikwiye kubazwa utwara igisagara ca Bujumbura ubu gusa, ababikoze baracariho ntibabazwe. Umukuru wa Orukome aremeza ko ubu abategetsi benshi aribo bari mu rudandaza. Rufyiri agasaba ko hokurikizwa amategeko, urudandazwa rugakorwa n'ababifitiye uburenganzira. Kuri uyu wa kabiri Perezida Evariste Ndayishimiye yaragirije abategetsi bamwe kugira ibibanza mu masoko batabifitiye uburenganzira. Yaranagabishije ko uwo azosanga afise uruhara mu ngorane z'ibibanza vy'amasoko ya leta bazohura nayo bari bapangiye abandi muri ayo masoko. Yategetse ko ivyo bibanza babikomorerwa.
Perezida Ndayishimiye yagize ati umudandaza wese ahantu yadandariza ubu habaye iwe ntiyasubire kuvuga amajambo menshi ubu namenye ko kirya kibanza ari gwiwe bace bamwandika n'akarangamuntu yiwe bamenye ko ari we bafitaniye amasezerano n'uburongozi bw'igihugu ngo nta masezerano bafitaniye n'umuntu yagiye kwiba ivyo igihugu. Mu ndwi iheze ikigo kijejwe kwegeranya amakori n'amatagisi vya leta OBR cadugije ku rugero rutari bwigere ruboneka ibiciro vy'ibidandazwa mu masoko ya leta aho nk'icahora kirihwa ibihumbi 14 vy'amafaranga y'amarundi cadugijwe gushika ku bihumbi 450. Ivyo rero bikaba vyaratumye abadandariza mu masoko ya leta bahagarika akazi kuri uyu wa mbere igenekerezo ya 31 y'ukwezi kw'indwi muri uyu mwaka w'ibihumbi 2023 mu kwiyamiriza iyo ngingo. Fyonda subscribe canke sabone kuri hoteli wa Fyonda ko kugira ngo utojikanwa nayo dushikiriza kuri numbonesha kure sangiza n'amakuru bagenzawe kandi aho bari hose batoja bacikanwa n'ayagezwe ko hayavugwa mu gisata ca politike imigenderanire n'ayandi makungu ubutunzi ubutungane ndetse no mu bindi bisata byinshi bitandukanye. N'Umuhoza TV Imana ibahezagire mu bikorwa byanyu vya misi yose muba muriko urakora.